Voilà, bonsoir mes chers compatriotes. Ilo et la diaspora africaine. Voilà, jeudi 15 janvier 2026. Un live vite fait. On va pas tarder ici. C'est concernant le samedi 17 janvier, soi-disant le jour de l'investiture de Laye Madi, Mamadi Doumbouya. Donc, je vous dirais tout simplement de rester chez vous. Voilà, restez chez vous. Donc, dès que vous montez, partagez, mettez les cœurs. Nous n'allons pas tarder ici. Je vais parler un peu en pulaar à la fin de la vidéo. Mais là, vous savez, on a eu tellement de massacres dans ce pays, dans notre cher pays. Donc, vous savez très bien que les citoyens guinéens n'ont pas allé voter. Les gens sont restés chez eux le 28 décembre. Donc, actuellement, nous avons des informations sûres qu'ils sont en train de distribuer des pagnes, des pagnes pour faire des sobis. Mais ils sont en train de dépenser beaucoup d'argent pour mobiliser beaucoup de gens, surtout les femmes. Et en plus, ils ont... Bonsoir Aïssatou, merci beaucoup pour les cœurs. Et ils ont 50 000, un t-shirt. Et puis, il y a d'autres, ça dépend. Vous savez toujours, c'est leur fort. Le CNRD, leur fort, c'est manipuler les gens, mentir les gens, mobiliser les Guinéens par l'argent du contribuable. Vous savez, ils l'ont même fait ici en Europe, à Bruxelles. Ils ont pu mobiliser même des Ivoiriens, des Congolais, des Maliens. Il n'y a pas ce qu'on n'a pas vu avec leur CNRD. Donc là, maintenant, les choses sont plus sérieuses. Il faut que les Guinéens sachent que le 17, tout le monde doit rester chez eux. Laissez seulement le groupe de GMD aller. Laissez GMD, le groupe de Mamadi Doumbouya, laissez-les aller au stade. Vous savez très bien, le 28 septembre 2009, ce qui s'est passé là-bas. Nous avons de très mauvais souvenirs concernant les stades. Donc en Guinée, déjà aujourd'hui, nous n'avons pas un stade homologué. Donc, et en plus, c'est pas ça seulement. C'est-à-dire, ils ont organisé des élections bâclées. Là, le monde entier a vu que les Guinéens n'ont pas allé voter. Et ils veulent maintenant faire savoir au monde que, c'est-à-dire, tous les Guinéens sont d'accord avec ces élections. Et c'est ça qui est archi faux. Faux et usage de faux. Donc, et vous savez très bien que Mamadi n'est pas d'accord avec son entourage. Mamadi n'est pas d'accord avec l'armée. Mamadi a tué des généraux. Mamadi a limogé des généraux. Mamadi a mis ce pays à terre. Aujourd'hui, c'est un danger pour aller se mobiliser dans un stade. Concernant Mamadi Doumbouya, ça c'est un danger. C'est comme si vous savez très bien qu'il y aura un massacre et on vous invite à ce massacre et vous vous présentez là-bas avec des tissus de pagne, soi-disant des sobis. C'est vraiment dommage si ce massacre se produit. Ça sera vraiment dommage. Parce que normalement, avec ce qui s'est passé à Nzérékoré le 1er décembre 2024, aucun Guinéen ne devrait encore, c'est-à-dire, accompagner ces genres de pagaille. Parce qu'il n'y a pas eu élection. Mamadi Doumbouya a vu qu'il n'y a pas eu d'élection. Son entourage a vu qu'il n'y a pas eu d'élection. La Cour suprême a validé et n'a accepté aucun recours. C'est-à-dire, tout était préparé. Mais qu'est-ce que maintenant les Guinéens vont aller chercher au stade de Nongo ? Sacrifier votre vie parce que le pouvoir de Mamadi Doumbouya, plus qu'il y a du sang humain, plus qu'il y a du sang humain, plus qu'il aura la chance de continuer son pouvoir. Plus qu'il y a du sang humain sur terre, versé sur terre, plus qu'il aura l'essence de continuer son pouvoir. Il faut que les Guinéens sachent que, une bonne fois pour toutes, il faut finir avec ce régime-là. Il faut finir avec ce régime-là. On en a assez. Ils ont reconnu 56 morts le 1er décembre 2024. 2025. Non, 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 c'était 2024. À Nzérékoré. Ils ont reconnu 56 morts. Même s'il y a eu plus de 100 morts, hein, plus de 150 et quelques morts. Et ils ont reconnu 56 morts. Et jusqu'à présent, ils n'ont rien fait pour dire, voici les investigations qu'on a fait, ceux qui ont provoqué ça, on les a arrêtés, on les a mis à, comment dirais-je, sur mandat dépôt, ou bien on les a poursuivis judiciairement, on les a jugés ou on va les juger. Personne, on ne sait pas. Donc maintenant, vous avez vu comment ils sont en train de torturer. Vous avez vu Claude Pivi, comment ils l'ont torturé. Il est mort. Vous avez vu, comment dirais-je, vous avez vu comment ils sont en train de kidnapper même des femmes. Aujourd'hui, jusqu'à présent, on ne sait pas où se trouve Néné Oussou. Jusqu'à présent. Donc, quand on dit que la Guinée, on n'a pas un état de droit, ceux qui veulent dire le contraire, c'est-à-dire, ils ne sont pas des humains. Ils ne sont pas des humains. Donc, mes chers compatriotes, cette vidéo, elle est courte, je ne vais pas tarder longtemps. Je vais m'arrêter là, je vais m'exprimer en pulaar. Mais j'aimerais que les Guinéens sachent que aller se sacrifier la vie le 17 janvier, ça n'a pas de sens. J'invite à tous les Guinéens, à partir du vendredi, d'aller faire votre week-end. Demain, c'est vendredi. Vous finissez le boulot, allez-y faire votre week-end ailleurs. Ne restez pas à Conakry. Je vous le conseille. Je ne sais pas ce qui va se passer. Mais avec les expériences que nous avons eues, avec ce que nous avons vécu dans notre pays, je ne conseillerais personne d'aller se sacrifier au stade de Nongo le 17, après-demain. Je ne conseillerais, même à mon ennemi, je ne le conseille pas. Mes chers compatriotes, chacun va faire ce qu'il veut. Faites ce que vous voulez. Mais moi, j'aurai ma conscience tranquille. Parce que je suis venu sans qu'on m'appelle, sans attendre qu'on me paye, pour rappeler les Guinéens ce qui s'est passé auparavant et pour encore rafraîchir votre mémoire. Vous-même qui n'avez pas allé voter, on sait qu'il n'y a pas eu plus de 20, 25, 30% maximum qui ont voté. Où sont les 70%? Restez chez vous. Restez chez vous. Allez-y, sortez de Conakry jusqu'à le lundi, vous revenez. Sortez de Conakry. Ce qui est sûr et certain, celui qui règne par les armes, il périra par les armes. Le rendez-vous qu'ils se sont donné demain, après-demain, le 17, au stade, ne participez pas à ça, cher peuple. C'est toujours les pauvres qui payent les pots cassés. Éloignez-vous. Éloignez-vous de cette mascarade électorale qu'ils veulent valider. Éloignez-vous de ça. À cause de 500 000 francs guinéens, à cause d'un tissu de pagne, à cause d'un t-shirt ou d'un 50 000 francs guinéens, ne sacrifiez pas votre vie. Ne sacrifiez pas votre vie. Donc, mes chers compatriotes, c'est ce que je voulais vous dire. Je pense que le message est clair. Restez chez vous. Ne participez pas à ça. Voilà. Haray musiɓɓe an, on accee hakke, ko min Ilo e la diaspora africaine. Hannde ko jeudi 15 janvier 2026. Haray hinaa ko juuti addimmi ɗoo, ko anndintingol jamaa on fii ñannde asewe, faɗɗi janngo asewe. Yo jamaa on woɗɗito Conakry. Kala jippiiɗo janngo golle, vendredi, si tawii no waawi yaltude Conakry, yaa waɗa weekend, yo yaw, kono woɗɗitee saare Conakry nden. Hinaa mi Alla, mi haldidaa he gooto hay fuy, kono expérience ji ko jogiɗen kon, ko feƴƴi ko men kon. Le 28 septembre 2009, hiɗen anndi ko feƴƴunoo ɗon kon. Le 1er décembre 2024, à Nzérékoré, hiɗen anndi ko feƴƴi ton kon. 56 morts ɓe ɓe reconnaissunoo ɓen. Haa jooni, ɓe yahaali, ɓe yilti, Mamadi Doumbouya hewtoyaali Nzérékoré tan. Awa non kadi e hoore ɗum, c'est-à-dire, hay fus kadi ɓe waɗaali, hay gooto nanngaaka, hay gooto sokaaka fii ɗum ɗon. Haray, musiɓɓe am, merci Boubacar Senta pour les cœurs. Haray, musiɓɓe am, mi ɗaynataa on. Mi ɗaynataa on, mi ɗalataa on. Mamadi Doumbouya, kanko e hoore makko, ko o suusaali kon, onon wata on suusu. Mamadi Doumbouya organisi concert. On yii concert mo organise no. Ko Koffi Olomide en arno ɗon. On yii ɗum ɗon ɗen ko site fermé. On anndi non sifa on site ɗon, kala naatoowo ɗon ɗen ko palpeteeɗo. Kala naatoowo ɗon ko furiyeteeɗo. Hiɗon anndi kala naatoowo ɗon naatidataa e laɓum. Hiɗon anndi itti e sikke finkaari. Awa on yii ɗowtunooɓe Mamadi Doumbouya ko nder site nder ton, ko concert ton. On yii arsenal de guerre, on yii ko ɓe fewtinno en fin, onon yawɓe ndaarugol concert on, on yii ko pinkaaji ɓe fewtini on. Ɗum ɗon ko ko yi'anɗon hoore mum. Si tawii non hawri neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa ni, hay concert mo o organise, o hulii yawgol ton ɗen hara naa camp militaire fayda o naɓi. Jooni ko kanji ɗin fop Conakry, ko ɓe fop ɓe mottindirta, ɓe naɓa ko stade. Hiɗon anndi ko honɗum waɗoyta ton? On anndaa, mi anndaa. Min ko mi waawi on wolande ɗoo, ko yo reeno, Alla reena on. Reene, Alla walla on. Fii gude, fewndo ɗen ni ɓe soodi gude buy fansi. Fii waɗugol soobiiji. Ɓe soodi bagiiji buy fii soobiiji ɗin. Surtout non onon sonnaaɓe ɓen, wallahi hiɗon yurma lan. Wallahi hiɗon yurma lan. Mi yii sonnaaɓe no wulla fii hiɓe lancana, wo kamɓe ko kamɓe bambuno Mamadi Doumbouya, ko kamɓe waɗi mo ni, hannde o janfike ɓe, hannde himo bonnande ɓe. Ɓe wawnooɓe anndinde, ɓe avisa ɓe à temps, si ɓe waawa martude hara na argol bonnana ɓe. Wo ko kamɓe votani mo kono ɓe ninsi. Wallahi hiɗon yurma lan onon ɓe sonnaaɓe. Hannde, ɗii bagiiji ɗi ɓe soodana ɗon fii waɗugol ɗii soobiiji yaha, ƴetta wonkiiji mon ɗin, sacrifier wonkiiji mon ɗin. Nguu laamu dundaranke ɗoo, si ƴiiƴam banu Aadama hibbi, kono hibbiri wo, ko non ɓe neeɓirta ko ɓe woni ɗon. Kono ƴiiƴam banu Aadama yuppori wo ko leydi, ko non ɓe ɓooyirta ko ɓe woni ɗon. Si tawii onon on wakkilike wonde sacrifice humain, fii yo Mamadi Doumbouya kontin laamu mun ngun, yehee waɗon ko faalaɗon wo. Yehee waɗon ko faalaɗon wo. Mais min, min Inoba, mi wonay tranquille. Conscience an on wonay tranquille, si goɗɗum waɗoyi ton, haray mi, sari hay fus ŋaŋata lan. Parce que haray mi waɗi ko mi doit waɗde kon. Ko honɗum mi doit non waɗde? Ko argol ɗo anndina on. On yahaali votugol. En yi'i ko 20%, 25%, 30% si ɗuuɗi ha yawnoo ko élection ji maɓɓe. Honto 70% heddi ɗo? Ko onon mi woni e yewtude goy, onon ɓe yahaano votugol ɓen. Wonee ko mon. Accee groupe GMD on, groupe Mamadi Doumbouya on, accee kamɓe ɓe yaha ɓe présentoo ton. Kono onon heddiiɓe ɓen, restez chez vous le 17 janvier. Restez chez vous. Wonee ko mon. Si tawii hawri ɗo waawi yaltude saare nden Konaakiri few, yaltee. Han e tenen si artoyo. O yi'i o sacrifice fii yo leydi ndin hetto, ko maa waɗen mo, ko maa wakkiloɗen. Kono so on innii wondema onon, kala opportunité on kun heɓuɗon, fii on heɓu gongel, on wakkiloto, yalloɗo wonki mon kin, wallahi on heɓay ko yurmi. On heɓay ko yurmi. Awa haray min, naa juutingol yewtere nden, ko anndintingol tun jamaaji ɗi wondema, ko boneeji ɗi ɓe waɗi ɗin, han tawi ɓe suusata, ɓe hoolondira fii, hay si tawi ɓe organisi concert, hara ɓe waaway vraiment yawgol ton ɗen, hara ko normal. Ko Mamadi Doumbouya huli kon, hulee ɗum, maa hulon baaba ɗum. Allah danda on. On faami? Donc, ino ɗo ɗen, goɗɗo ɗo ɗen, wiiɗo, on no wiyetee ɗo ɗen, on no Adesila Mansa dit, il dit, j'irai voir mon président. Tu es libre. Tu es libre d'aller voir ton président. Moi, je dis, les 30% ou les 25% qui sont allés voter, c'est le groupe GMD, groupe Mamadi Doumbouya, GMD. Allez-y au stade Nongo. Moi, je dis, le reste là, restez chez vous. Si vous pouvez même sortir de la capitale, si tawi ɗo waawi yaltude saare nden few, yaltee. Yaltee few, artoyon e lendi. Onon faalaaɓe yewde ɓen, yehee, vous êtes libre. Vous êtes libre. Ce qui est sûr, si massacre waɗoyi nden ñande, est-ce que hiɗon anndi huunde wootere? PV, ɓe tortirii mo haa o maayi. Sadiba Coulibaly, on anndi no o wariraa non? Wallahi, so on sifanaama no Sadiba Coulibaly wariraa non, c'est extraordinaire. On anndi Sadiba Coulibaly ko général jo. Enen, hiɗon anndi Claude Pivi, qu'est-ce qu'il représentait dans l'armée? Hiɗon anndi ɓiɗɗo makko on? Hey. Awa kala, naa ɓiɗɗo makko on tun. Awa ko woni wo ko woni, ko risque moolanaaɗo wiimi on. Parce que pagayji, dégâts ji ko ɓe waɗi kon e nder leydi ndin. Scandale, massacre moolanaaɗo no waawi waɗde le samedi. Jamaa on fof no toraade, huɗa nguu laamu. Jamaa on no hoorude, huɗa nguu laamu. Jamaa on no hoorude, fewta Joomiraaɗo on, huɗa nguu laamu. Onon so on accii ko woni on, on yehi on ukkoyke ɗon. Si tawii ko onon wona etta sadaka fii yo Lagine hetto, haray ko onon woni sadaka on. Parce que leydi ndin ko maa ndi hetto. Ça, il faut que vous soyez sûr et certain, Lagine hettoto. Lagine hettoto de. Si tawii non ko onon wonata sadaka on, haray menen alhamdulillah, parce que leydi ndin ko maa ndi hetto. Si tawii hawri ko waaja ɗon kon fop, on tawii hiɗon wakkili yawgol sacrifice o le 17, yehee sacrifice o ɗon. Ce qui est sûr, min ko mi anndi kon, si tawii min miɗo Conakry nun, mi yaltay, mi accana ɓe saare nden, hamɓe gayna o pagay maɓɓe. Ko feƴƴata ndon kon, min on, lan anndi koy mi daɗata mayde. Ko mi woni e yawde ɗon, miɗo waawi mayde ko laawol. Kono ko ɗum ɓurani lan yo mi anndu, mi tewo, mi yaha, mi naata e sifa ko ko ɓe woni e organisude ɗo. On sikkude Verni PV ko feetuɗo. Verni PV yawɗo maison centrale, yaltinoyi baaben mum ko kaso ton. On ɓe wariray ni baaben makko. O jooɗo fankira ni. Ko ko hiwɗon ɓe lancani yimɓe fof. Ɗi sera laawi fof yawgol ndongo. Ɓe yiɗaa hay nokku hiwgol ko goɗɗo waawata bakaade hara ɓe yi'ataa mo. Ko mi inni on fii sécurité Mamadi Doumbouya on, no jarani ɓe ko woni o. Fii sécurité maɓɓe, c'est-à-dire tellement que ɓe huli. Ɓe yiɗaa hiwgol hay nokku ko goɗɗo waawata bakitaade suuɗo. Ɓe faala hara si ɓe darii, si ɓe dow, drone on dow, hara ɓe reeni fow ko yaasi. Ɗum ɗoo fow ko fii sécurité. Ko ɗum ɓe woni e lancirande yimɓe ɓen. Parce que ɓe hulu. Awa haray non, onon so on anndii ɗum ɗoo, yehi on tembe sennike, on naati e ɗum, ko haaju mo yeeɓorno ɗon soobiji naaton. Ce qui est sûr ko feƴƴata ton ko menen Allah hollay men ɗum ɗon. Si Allaahu on jaɓi, Allah hollay men. Jamaa on yi'ay ko feƴƴi nder ton. Ko men inni, men innataa ɗoo hay fus yo Allah dandu masaaka si waɗay ton. Men wowlataa ɗum de. Parce que jamaa on no toraade Allah Joomiraaɗo on, hino hoorude. Fii yo nguu laamu ɗoo yaru follere. Fii yo Allah bonnu fii nguu laamu ɓee. On anndii ɗum ɗon nden goɗɗo du'antaako on ɗon fii yo on daɗu ton. Awa haray ɗum ko teddungal e mon. Mi haaɗii ɗoo. Merci à tout le monde. Merci à tous ceux qui partageront ce live. On jaaraama onon senndituɓe ɓen fof e sennditoyeeɓe ɓen. Haray ko ɗum addunoo lan ɗoo. Jam e kisiyee e meɗen.